Tanhai Baptist Fellowship Church wui deacon akha sādala, kala building committee chairman akha sādala, kashinakha otram ngathāngasak ko, chiwui vang Varivarana ningshi. Ana avāva akha sāda, gahar akha sāda, shimkhur awova akha sāda, kala Vareshi akha sāda, matailāk eina Khristali kazangwui ringkaphā otram ngathāmi kahai pheichon shākhi chiwui vang ningshi. Zingkum akha kashungda, Proho, nana ali hokhui kahaiwui thili, preivali, naongarāli, ara azāli yangnāmi kahai, kachingrāmi kahai, ngakuirāmi kahai, ngachonmi kahai saikora chiwui vang ningshi. Shimkhurnala aruila Proho nali ngavapmeida, nganaimeida okthuivā khavai Proho somilu, ngachonmilu, nana khayangmilu, kathānmilu. Nawui eina mapākthuilākla nali ngavapmeida, nganaimeida okthuichingranu. Preiva naongarā, chinaongarā shimkhur athei asā, awovana, gaharana, avāvana haimi kahai shākhi pheichon chi saklāk eina khuingasakmilu kaji ithum saikorawui seihā kasāna kala hi Varivarā nawui kakahaona, nawui ningkachāngna. Eina ngasoda arui atam pungwui tharan, Proho, church makārarmada, ithum thāda nawui kathara shimli kālaga makā khorumrarla leida khalei members kachivawui vang seihā sāi. Phungyowui members kala associate members kachiva, shimli kazāda ngahāda khalei, chotda pida khalei, hospital li ngahāda khalei, kharamli ngahāzatda khalei mipha kachivali Proho, nawui lukhamashanwui leikashi sokhami tāshungmilu. Khanong khare Proho Jishu, nawui kharai pāng chi athum avavali kazingramwui eina tangdamida nana sāzamida kharaila samphangngasakmilu. Kachot kachāngwui, khangasheiwui krush chi phungshap khavai pangshap milu. Athumli raimida Proho, nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Nana somikahai athishurda doctor bing, nurse bingna athumli nana mikahai lemmet pangshap chieina kazāt ngahāmida lei. Athum avavawui tunglila Varivarā nana somilu. Ari arai mida shaida khalei, mangda khalei, kapsangda khalei saikora chila nana somihaoda kashai khamang kapkasang chieinala kharai samphangngasakmilu. Kala shimkhur, naongarāna, ara azāna, preivana, gaharana, chinaongarāna tuntun shanshan, ngayā, ngathor, ngashun, mapi mapamla sheba sāmida lei. Proho nana ningyānga, athumlila nawui ngakhai khangkahai kazingramwui pangshap chi ngarumsangmilu. Manglāwui pangshap, phasāwui pangshap, ning khamathing, thangmetwui pangshap ngarumsangmilu. Otram ngathāshap khavai, sheba sāshap khavai kasomilu. Nawui ningyāng hungwui sokhami saikora chi Proho tāshungmida athumli kharai samphangngasakmilu. Aja ngathor khokharum hilila phasāli kachot khangashei kasak leisālala, ili huikhamiya, ili kasā Akhava Varivarāwui shimli kāda Phungyo Baptist Church li khorumrada rāzang kahaiya saikora, kakazā saikorali raimilu. Varivarā nawui ming tekmateipairanu. Eina ngasoda ithum saikora kashinakha ringda leilakha, Proho nawui ningkachāng, nana sāngasak khangai mirin chi ithum avava ringshap khavai ngachonmilu, kasomilu. Khristali yangkāda, Khristawui mai yangda ithum ava avā sākei. Kala nana mikahai otpam chili pamda, akhava, office da akhava sāda, ojā sāda leilonunu. Ayur ayayava ot sāda khalei saikora hi Khristawui mai kākhavai, ming tekmatei khavai ngasāngasakra kajiwui ningphum ningai ningrin eina ithum sākei, ithumli pangshap milu, somilu. Da saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, kharinga Jishu Khristawui mingli ningshida masotmida seihā kasāna. Amen. Thāda ina teokha, ishi associate pastor na seihā rāsāmihaorakha, ishi ot sāda khalei hi Lanai Baptist Fellowship Church, Lanai tangli lei, Korkha Baptist Church, Greenland li, Korkha Baptist Church, Veikhang. Dei jong. Ka Veikhang meizai rung jikha, chili akha. Chithāda iramli sādalei ko, kala ishi shim shimli zanglaga ot sākazat ishiwui mission committee chairman na thānda sāda khaleina. Chieina ngasoda ishiwui ayarli zatda khalei Arunachal Pradesh li Krita Shaiza, awui shimkhurna education wui shong eina missionary ot sādalei. Jammu and Kashmir li zingsho kashungshi preikharna paokaphā hāshokdalei. Kala Chennai li kaso eina aprei naomayara zangda chili Varivarāwui paokaphā chi hāshoklaga ot sādalei ko. Kala ishi Haldwani, Uttarakhand li, ami eina abeni, ani khaniva Doctor Dubey, Reverend Doctor Ami, Doctor Abeni, shimkhur zang, Thuimaring, HA, da athumla paokaphāwui missionary ot sāda khaleina. Athum vang seihā rāsāmihaora ishi associate pastor. Ana mission committee wui chairman ana sāda khalei. Thāda ningshi. Thāntheira kan thānthei ko. Cho. Khikha mahāngluike. Ina akhon chokta seihā sāuke. Yaruina wuklung eina ngarummiulu. Seihā sāsa. Hatkhavai māva kachungkha ye. Kha kahata miva machungmana kaji hi Varivarā nawui tuina kahāngna. Aja Mission Day of Prayer khuirākhami atam hitharan, ithumli akashida manglā kaphāwui ot hi khikhala kaji hi phaningkhavai, machukkhavai, pomikhavai, pohuikhavai, theikhuikhavai atam khuirākhami kaji hiwui vang nali ningshishihai, ningshida malammanei, naming tekmateimeiranu. Theida sāda khalei chiwui vang ningshihaira, theingasakkida khalei chila saklāk eina khuida, pingmei pangmeida ot sāluishitshapkhavai pangkashap sangmiluishitlu. Ithumna hili pamsālala, manglā kaphā ot sālu jihaoda, manglāwui luilamli pamda, manglā phāda khaleiya athumwui vang ningshiya. Athumwui luiram chili vāda ot vāsā ngarumkapaili sāngarumkasak chiwui vangla ningshiya. Sāngarumngasakkida khalei chiwui vangla ithum ngarānkharika, nana pangshap sangmilu. Ithumna vāda maotsakngarumpai sālala, khalei pam eina athumli seihā sākhami hina maram sāda athumli pangshap ngarumsangmishonda khaleiya, seihā kasā eina ngachonda khaleiya kachiwui vang ningshiya. Varivarā mathāhaila pangmeikap kajiya pangshap, khalei pam chieina pokhami otsak, nana ringngasakngaiya mirin chieina tangda ringda leilaga, sākashapa mi avava ngasākhavai Proho nana ngarumshanmilu. Vāda, luipam chili vāda, manglā kaphāwui ot chi mavāsāsālala, nana yarkahaiya lan chi singda, ya, iwui sākhangai mang masākanei. Kazingramlila iwui lan kazipkanei. Varivarāwui yarphai kashok mamalaihaikanei da phaningda, aja rāshungda, mission wui chumkhong, pheisā haikhavai apam, machathailākla, marānkailāk eina samphangngasakta, field li, manglā kaphā pamli pamda khalei athumbingli, lan eina ithumna darkar kasā miwuka kaji atamli leisāngasakshon kaji chiwui vang ningshiya. Vāphākakhui maningmanei, manglā hekkhana phaptāda khuirākhami china lāka. Aja athumna phaptāda sākhuikahaiya ot mangā chiwui vang ningshihaira. Nana ringngasakngaiya atam china tangda nawui kahāng nganāhaowa da khavāt maleilākla ot mangā ngachin kakhuiya ngasākhavai kaji hila, atamwui pungli ngacheida khaleiya mikumo ithumli khamathā khamashung, khangarong, sākhangayi, akachang chiliva mashimānhaikhavai, khangachei makhangavā, tharkha mathenga pangshap chieina tuksingmilu, kala khamathā sākashapa pangshap aja leida khalei hithāda khanao eina tangda makhuithuimilu kaji hi mayonmi kashapa Proho Jishu, nawui pangshap chili chānkharāna, namangna shapai, katei maleiluimana. Ningshihaira. Church akha nana ringkāmihailaga, church mayāsangngasaklaga, aja Lanai Baptist Fellowship Church da khaningkhui ngasak kahai chiwui vang, chili yangmida khaleiya Reverend Matthew Mung kala awui shimkhurwui vang ningshiya. Apam chili kathar akha sāda vāzanghai sālala, Varena khipākhala da theihaowa da mapishi mapamshi aranu. Mibing chieina chāna kakhuili masakna aranu. Nana chipamngaiya atam chili pam ot sāda, apam chili pamda, nana sāngasakngaiya ot chi horzak sāshok kakhui ngasāmilu kaji hi shichin khamiya Proho nali latluida pangshap pokhamina, na shungmi phalunglu, nana sāngasakngaiya ot mangā chingchan khuilākranu. Kharinli leida khaleiya Nepali bingwui vangda nana ringkāngasak kahaiya Gorkha Baptist Church Greenland chiwui vang ningshiya. Sunil Pathrai na okathuiwui otramli, kala nawui otramli chunglāk eina matamkhui sālala, ili kaho leihaira kaji alungli nawui kahāng nganāda aja otram ngathada khalei chiwui vang, preivana yaokahoma ot masāsālala, yaokahomawui apreiva akha sāda, aworli chuimeida tamkhuihaowa da gaharali nganingshing eina nganingda katomda, mamaishi ngasakla ot mangā ngachankhui ngasakda khalei chiwui vang ningshihaira. Ara nawui kahāng khanganā china maram sāda, khavāt maleila, ngachap kahai maleila, ngapat kahai maleila, rākahai chithāda mangā shongla Proho nana shinon vāmilu kaji hi Sunil kala preigaharwui vang namingli seihā kasāna. Meizai lungshong leida khaleiya, kala naphangda lahoda khalei shong leida khalei chila, Vare aja Purna kala preigaharli nana mayāmida, ithumwui mi maningsālala ithumwui tui mathingrik eina tamkhui ngasaklaga, ithumwui kasā khavāla theingasaklaga, Vare mapung phālāk eina ot mangā sāda, manglā kachungkha nawui pamli khuiung kahai chiwui vang ningshihaira. Aruila manglā kaphā ot kayākha sāda, mili khararchan sāda khalei atam chitharan, nawui tharkha mathenga pangshap chi heichipemmiluishitta, mi kachungkhawui ningpam wuklungla ngacheida, makhaninga dharma horphungda, akachanga chili latkhung samphang khavai Proho nana pangshap sangmilu kaji hi narik khaming singda seihā kasāna, lumashanmilu. Okathuiwui shong eina masālui kapai kazāt tangvā sālala, okathui shong eina mipāng zangkahai tangvā sālala, okathui shong eina makathara manglāna shaikut kahai tangvā sālala, nawui pangshap china reimeihaoda, chuimeihaoda, chongmeihaoda, mataimeihaoda, pingmeihaoda, pangmeihaoda, matakhak kahaiya ot sāngasakda khaleiya kaso, shaizā kala preigahar kala awui team chiwui vang nali ningshiya. Nawui matakhak kahaiya talent lemmet yarkai singkhuida, na chuimeiya, na mataimeiya, nana sāmikahai chiakha sakkhanā maleimana da ot kachungkha sākahai chiwui vang ningshi khamei ngasoda, nawui pangshap chi ngataisang ngarumsangmida, chuimei, phingmeiranu, nawui wungram reisangmei hakmei, haksangkhamei ngasāranu, makahorhaila, machihohaila, Proho nana shichinmilu kaji hi Chennai li leida khaleiya kaso, preigahar, nao kala shimkhur chiwui vang nali pangshap pokhamina, khangarumsangmilu. Hachi Khristana rāngakhai khangakhaiya ministry, lairik tamkhami ministry hi sālaga, tamchitheida khalei chili mataikhameiya akachanga nawui awor chi tammida, naoshinao kachungkhana Sunday school li chanrāda, ava avābingwui mirinli langshānyanglaga khangatei chi theida, mangā song song eina vāda khalei chiwui vang ningyāng unglāk haira, ningshilāk haira. Kazing ngavei khamong shomida, themlāk thangmeilāk eina sāda ot mangā kachungkha khuikahai hithāda, ana kahaoda khalei kaphā khamathā darkar sāda khalei mataisangmida, ngarumsangmida, mangā vāmeiluishitranu, Proho nana khuimilu kaji hi naming singda seihā kasāna. Namangna shapa. Uttarakhand li pamda khaleiya Thuithui, ami, apeni, kala athumwui team, kala leikashiya shitkasanga khangarumabing, athumli ringrumda khaleibing, mission partner sāda khaleiyabing, khipālikha manothāmihaialu, khipālikha mahormihaialu. Aja athumwui ot mangā theida, reikasang, mataikasang, chuikasang, hakkasang china maram sālaga, mikiyan kazang thāda leida khalei hili, nawui tharkhamatheng pangshap china khinphinmi kahai haida, aja rāshungda nganingngasak kahai hithāda, okathuiwui pangshap china Varivara mashei khano khavai atam kachida phukhammilu, khinphinmilu, yangmilu, mayonmilu, ngākmilu kaji hi namingli seihā kasāna, naming tekmateimeiranu. Kachuiya North shong leida khaleiya India wui apam chili ithumna phei manaisang sālala, aja zingshoshi preigarli, aja ngakhai khangakhaiya literature ministry di kathā sāngasaklaga, evangelism kathā sāngasaklaga, mirin kharing kharak kasak chili khangkhui ngasaklaga, manglā kaphāwui ot mangā sāda, aja mi kachungkhawui ngakhai khangakhaiya maphaning kasāli ning wuklung khangachei kathei samphang kahai chiwui vang ningshihaira. Nana mayākhamayā lungli, nana sāngasakngaiya ot mangā chi ngachan kakhui sāngasakmilu kaji hi sāshap pangshapna pemting kahaiya Proho Jishu, nali yangkakāna, nali chankharāna, naming tekmateimeiranu. Myanmar li leida khaleiya ithumwui mission partner bing, ithumwui mission field bing, kala rehab li leida khaleiya ithumna otsak ngarumda khaleiya athumbing, Varivara nana rumshanmilu. Hili leida khaleiya home evangelist akha sāda leida khaleiya Samrir Nganaokhan, Varivara nana mayāmida, pheipāng ngavengda, ning mathingda, ngachāng mathānda, nana sālu kaji ot mangā keka sākhui kahai hithāda, aruila phasā ngavengmiluishitlu, mik ning mathingmiluishitlu, ngachāng mathānmiluishitlu, nawui luiramli pingmei pangmeida ot sāluishitranu. Aja ithumna Varivara pomi kahai saikorana nungshungmilu. Arui nana mayākhami atam hitharan, phungyonaobing, nawui kaho khon shāda, manglāwui luiramli pamda, manglā kaphā ot sāda, paokaphā hāshok zatda khalei, na khipākhala da chithei zatda khalei, tammei akha sāda zatda khaleibing, chishutmei akha sāda zatda khaleibing, athumna ringphāda khalei chiwui vang ningshiya. Athumna ngashei chotda leila, kakhang khuimilu. Kachikathā maram akhali nganurda leila, Proho nana yuimilu. Na maningla katei khipākha maleimana. Ithumna seihā sākhami hili langmeikharda, ithumwui kachonshim nana haksang ngasakngaida leiakha, ithumnala athumlila theivāda, athumnala ithumli theirāda, ithum Varivara pingmei pangmeida akhana akhawui vang phaningda, kala nawui wungram reisang khavai chili ithum ngasunkhuida, mangāshong muivāda ithum sāshap khavai, Proho nana rumshanmiluishitlu kaji hi namingli seihā kasāna. Ithumna pomi kahai, polu mira da nana ningshit kahai alungli, nawui atamli ungshungmira da shitsanga. Ning nganungda honchingching eina honsāka, ungshungkhami atam chitharan, malāngsohaila, unghuimeida, nawui pangshap chili yangkakā sāngasakmilu. William Pettigrew shipreigarna kahāng nganāda, ot ungsāda, Tangkhulwui mirin onchang onhailaga, Tangkhulwui mirin onchang onhaimang maningla, Manipurli hithāda khangachei khuirāmida, aja Manipurwui eina manglā kaphā mi kachungkha mataisangmi kahai saikora hiwui vang ningshiya. Nawui kahāng khanganā kajiwui athei, Pettigrew shipreigarniwui eina theikahai hithāda, ithumnala arui kala khanaowa eina tangda, nawui kahāng nganāda, nana ringngasak khangaiya atam chieina tangda ringda leilaga, manglā kaphā hili sharuk khuikashapa mi avāva ngasā khavai, Proho nana pangshap sangmilu. Saikora hiwui vang, Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Hiva thāda yaruili chithei khangai ko jo. New Life Ministry da Shillong wui eina Reverend S.K. Miller wui team, ashi tharāda mati shikungra. Chiwui ngachaili Shepshia kungra ko, Robert da chang. Thāda eina missions William Carey Organization leina, UK li chang. Chi ana thāda class akhamang ishi church wui kathāna, thālāk eina kathān, khararnao sāda khaleibingli, staff bingli, mission committee, kala ishiwui various committee members kathānbing, rāzanghai saikora rāzangpai thangkha ungkhuikā kada leidalei ko. Chieina ashiwui hi akhana youth li focus sāra ishi. Chieina ishiwui tarik magada chiko chi marāranglakha, 24 li ungkāra athum, 25, 26, 27 chi pamvā hi jina. Chieina chili ngazin service sākhavai sāda youth na thānserda hi. Ishi maina youth wui vang ko, chieina athum worship team unglaga, ithumli shākhi ungmilaga, Vareshi kasā Varivarali khokharum, otram khangatha̱wui khangayam ringkaphā shākhi ungmikhavai ungrāda khalei ko. Athumwui vangla sokhami sāra, ishi khanuithotbing vang, ishi church wui vangla sokhami atam sāra ko. Thāda saikorana seihā kasā milu da chi yaruili pongaina. Ara ithumna special number hi Friends Music School wui eina khanganā samphangra. Chi kupngashida Bible kapai hi Kuiru Ramjana ungra. Ana Bible rāpāmira. Chieina special number Friends Music School na atam chi kharā khuimiranu. Arui Holy Bible text, Matthew chapter 5, verse 14 to 16. Nathum apuk apakvawui kahorna kaphungtungli sākā kahai keinung chi mathumhaipaimana. Mibingna thaomei shallaga lup eina makhumhaimana. Kha thaomei shalkhavai meishongli shimlungli khalei saikorana kahor samphanga. Nathumwui kahor chi mibingwui vākmangāli horngasaklu. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga kazingramli khaleiya Navāli masot chikatra. Hi kharinga tuina. Friends Music School wui naoshinaobing nathumli ningshi shere. Nathumna chungmeida, mathāmeida themkhui maman, Varivarana ningyāng ung mamanra. Kashungmeida themkhui chieina Varivara otram khangathali, kashungmei kala otram ngathālākra kaji hi hāngphonngai leiya. Ara ithum Varewui tui nganākhavai sāra. Ithumwui matuimi hi athang ishiwui yaokahoma manhāng haora, Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary, TBC na matuimira. Chieina pamkhuipai khavai hun, Hanphutra number 511. 511 hi arui saikorana nganingkada masot chikat ngarumra, kala pam chi matuimina honda atam chi kakhuimiranu. Sorry, pam. Ringkaphā, ringkaling athor, Phumyo Baptist Church wui Mission Day of Prayer khokharum hili rāzang kahaiya mi kachivali Khristawui mingli, Hallelujah! Hallelujah! Varivarana somida chingri hairanu. Khayāshi nganglāk kahaiya Phungyo Baptist Church wui yaokahoma, kala Associate Pastor, Mission Chairman, Board of Deacon bing, Church wui staff, kala rākazip kahaiya Church wui khararnao san saikorali aja Mission Day of Prayer wui ringkaphā salam hāngchiphungda lei. Ithum akha eina akha Proho Jishu Khristana kaso kahaiya The Great Commission chili sharuknala khuida lei chang ningshinaiye. Kala mathāmeida sāngarokluisei da, wuivak yāvak ngasotnaobing chili handshake sālaga hāngngarokse cho. Great Commission li ithum mathāda sharuk pingmeida pangmeida sāsei, ithum sāda khalei chi kashungmeida sāluisei kaji chi hāngngarokse. Ringphānai. Arui ngathor church kāura chieina inaongalāvana hui chingjer akaina akha milaga, avā hi ngahomlu, lecture sāngda masālu, khayang kazāda lei kona da. Ili hāngkahai chi ina mamalaikhavai sāra. Arui ngathor Mission Day of Prayer hili ithumna yangngarum khangaina, Bible pāmeivana pāshokmi kahaiya Matthew chapter 5 chili rinlaga, "You are the light." Nathum apuk apakawui kahorna kaji hi, hili pheisin sālaga, Varivarana kapangkhui kahaiya ithum apuk apakawui kahor akha sāda horda leila, kala kayākha horda leikhala kaji hi ithum machukngarumkhavai sāsa. Phungyo Baptist Church hili congratulation mingaida lei. Zingkum church haophoklaga, zingkum 125 kakashungwui nitrei Phungyo Church hina host sāmilaga, ithum katonga rākhara 29 hili mayonngarumkida leida lei. Ithumna churches khangateiwui Jubilee li khavā atam chitharan, o, ashina mother church na chi, mother church na choir seat khuimi chi, kaji hi ngavākapa. Kha Phungyo church hiva, Phungyo khalattana mother church sāhaokida, athumwuiva mother church mangavāluimana. Manipur li kahor samphang khare Phungyo Church. Hina avuvu akha Manipur katongawui mother ngasāhaokida, rākhara 29 thang hi Manipur ngaleiwui alungli leida khaleiya yurchat katongawui kathānabing rālaga ithum hili Varivarali ningkashi masot hi Phungyo Baptist Church na host sāmilaga ithum masot mingarumkida lei. Varivarali ningshi kachangkhatta. Manipur kaho hili yurchat hiyākha khalei hili Tangkhul kaho miyur hili kapangkhuiya. Kala Tangkhul kaho miyur chilila Phungyo Hungphun hili kapangkhuilaga hiwui eina church chi mathang maron mayāsanglaga, mayāsang mamānlaga vākahai ara thingkhani lāngki jihaira churches Manipur wui alungmangli. Kala individual churches bing china ngateida mission sālaga fellowship church lingkā kahai kathā chi zangserlaga church kachungkha kachangkhat haora. Machuk yangra. Zingkum 125wui mangāli William Pettigrew hina unglaga Varivarawui kahor chi khuiungkhami chi, chi Hungphung Church na mayākhuilaga, chiwui eina mathang mathang pharāsanglaga, aja hiyākha chungsangkahai kaji hi Varivarāli ithum ningshi masotmisa. Ithumna theiya, seina sei pharāphalunga. Yang, shukkeina shukkei pharāya. Chi hongkam eina church hi khina pharāra do? Church hiva church na mission chiholaga church hi pharākhui kajina. Hāngda khalei thāda arui ngathor indirectly or directly Phungayona mother church akha ngasālaga church hina mathang mathang nao kapharā chi, athang ina hāngda khalei chi church hak thingkhani lāngda kārāda lei. Yang, indirectly or directly Phungayowui through eina ithum hithāda mayāsangda khalei. Arui zingkum 195 kashung kahai ithum hina pingpangmeida otram ngathalaga church hi chungmeikharda mayāsang khavai ithum sāsa kaji hi rimeithuida hi hāngkhangaina. Ithumna Bible li khayang atam chitharan, Varivarāna matuishokra tui kajiya tui chi khikhala? Bible li record sākahai hili Varewui khamor eina rimeithuida kashok tui chi khi marao? Genesis chapter 1, verse 3, chili pākha, "Let there be light." Kahor shoklu. Genesis chapter 1, verse 1 eina yangakha, haophok khareli Varivarāna kazingram eina okathui semma. Okathui chi amei amā maleila tamangting eina leisai. Kala Varewui manglā china tara̱tungli kuiung kuivāda leisai. Chieina Varivarāna kahor shoklu kaji eina kahor chi shokkahaina, Varivarāna kahor eina tangkhamang chi ngatei ngasaklaga, ngashun ya ngatei ngasaklaga, chiwui eina okathui mayāsanglaga kachipuiwui ot chi haophoka. Kahor chi maleiakha maringpaithumo. Kahor chi maleiakha ithumwui zimikwui kahor hi masamphangakha, awonla malingpaimana, theishiraila malingpaimana, mila phasā mamathāmana, kahor chili kharing khalei thāda, Jishu Varivarāna kahor chi shoklu da okathuili shoklaga, chiwui eina kahor chiwui pangshap eina mathang mathang hi mayāsanglu, shukkei, sāyur, vāyur, naomeikapta mikumo ithumli awui zayui khuilaga semda ithumlila mayāsanglu. Ithumli khi zayui, Varivarāwui zayui khuilaga semma kaji hi, Varivarāwui zayui hi, Varivarāwui azak hi khi do? Ithumna First John chapter 1 wui verse 5 li pākha, "God is light," jida. Varivarā chiya kahorna jida. Chieina mikumo ithum hi kahorwui zayui chi khuilaga, tangkhamang okathui hili horkhavai, tangkhamang okathui hili mik ngapeolaga, tangkhamangli kongluida shimānda zatda khaleibing chili direction mikhavai, hor chitheikhavai, ithumli hokakhuina, ithumli Varivarāna kasemna. Awui zayui chi, Varivarāwui kahor chiwui lungli ithumli semkakhuina kaji hi ithumli rimeithuida ina hi hāngkhangaina. John chapter 1 wui verse 4 chili pākha, "In him was life, and that life was the light of every man." Awuili kharinga chi leisai. Kala kharinga china mi kachivawui kahorna jina. Aja Jishu Khristana Matthew chapter 5 hili, "Nathum apuk apakawui kahorna," da hāngda khalei hi, ithum hi kahorna kaji chi, chiwui kahor chi kachiwui eina rāra khala jiakha, John chapter 1 wui 4 li kahāngva, kahor chiva tui chili leisākhu. John chapter 1 chi ithumna pāyangakha, haophok khareli tui chi leisai, tui chi Vareli ngasosai, tui chi Varena, kala haokaphokli ava leisai. Kala tui china, chang, phasā phonkhuilaga okathuili rāi. Kala tui chili kharinga chi leisai, kala kharinga chi mi kachivawui kahorna kachina. Thākha aja Proho Jishu Khristana nathum apuk apakawui kahorna da hāngda khalei hi, kharinga Jishu Khristali masamkaphang mibing chiva kahor mangasāpaimana. Kharinga Khristali khuisang kahaiya mi, kharinga Khristali samphang kahaiya mi a china kahor khangasāna. Chieina Khristawui eina samkaphang kahor chi, kharinga mirin chi ithumna samkaphang atam chitharan ithumwui mirin hi horlaga ithumna tangkhamangli apuk apakali vālaga mibingli hor kachithei chi, chiwui eina ithum kachi kharāna. Maram chiwui vang First Peter wui chapter 1:9 li ithumna khayang atam chitharan, Peter na ithumli kathāda hāngkhala jiakha, kha nathum kapangkhui kahai miyur, wungnao sharva, kathara yur, Varewui mibingna, tangkhamangwui eina kahorli thāngshokta, awui matakhak kahai kahor chi horkhavai nathumli hokakhuina. Ithumli tangkhamangli leikasā chieina Varivarana hokhuida ara awui matakhak kahai kahor chi okathui hili horchitheikhavai ithumli kapangkakhuina, ithumli hokakhuina. Maram chiwui vang nathum hi apuk apakawui kahorna. Chieina nathum hi iwuili khaleiya kharinga mirin chi nathum samphanghaoda, nathumli kahor leihaoda, ara okathui apam kachivali vālaga paokaphā chi hāshokta, mibingli tamchitheida, rahikmida, discipleship sālaga, Varivarawui paokaphā chi hāshoklu kaji hi the Great Commission chi ithum katongali mikahaina. Kala Varivarali kharinga mirin pharāluishit kahai, kahor samphang kahai saikora ithumli khamina, the Great Commission hi. Hili ringphāmeithui kajipava, you are with light, you are in light kaji maning chi chang, na kahorli nganaida zatdalei, kahor lungli zatdalei kajipa maningla, na khalattana kahorna kajina hāngda khalei hi. Chang, na khalattana kahorna, nathum apuk apakawui kahorna. Nathumli horkhangasakki kahorwui identity chimang khamipa maningla, to be the bearer of that light. Yang kahor chi nathumna phunglaga zatda mibingli horchitheida, Varivarawui wungramli khuiungkhavaiwui vang nathumli kahor chi khamina. Horlaga samphang kahaiya kahor chi luk eina khumlaga mahaihailu. Na Khristali samphanghaira, i Vareshi akha sāhaira jilaga khiwuivang eina nawui kahor chi luk eina khumlaga haihaokhala? Khiwuivang eina nawui kahor chi mili shākhi masāngaithukhala? Khiwuivang eina nawui kahor chi church wui lungli, khongnaiwui lungli, shimkhurwui lungli, ngasotnaobingwui lungli, kala Ukhrul town hiwui alungli, tangkhamangli zatda khalei mibing chiwui vang khiwuivang mahormingaithukhala? Nawui kahor chi khiwuivang eina thaomeiva sharkahai khiwuivang eina luk eina khumhaodo? Na khalattala luk eina khumhaiakha na khalattala tamanghaora, makannamara, kala mibingnala na kahor leidalei, kala nawui eina athumnala sokhami masamphangmara. Kha nawui thaomei chi, thaomei sharlaga haikhavai pam chili haihaira jiakha mibing china kahor chi theilaga athum phei mangaphokmara. Kahor china athumli thānra. Mi kachungkhali china kannangasakra. Chiwui vang eina nawui kahor chi horngasaklu, mibingli theingasaklu kaji. Kahor kaji hi ithum mi katongana ngahao, kahao. Even aku akaina tangda kahorli ningchānga. Tangkhamangli ayarli light horhaiakha aku katonga chi phaptākha matākhala kahor chili thāda rālaga thāda ngathorthuiakha kachungkha thihaisai. Ngayā light maungakha mi katonga khonshitrai. Light phit ungkhaleoda khararnao sang katonga hao chi. Nang kahor kajiwui khayā kakā. Ina touring kazatli church akhali vāshokta, aja Wednesday service kathā shikhala chang, kazingla roda lei, tamang haira, mila makālapai chang, kathā nikhala chang ja pastor na, ai, kāsi, aja mi puida kāra, mi puida kāra, jida, yo, kathā jikhala, khu kateonao mang ka seihā kasā mareklāk jila, khiwuivang kāra jido ja, light makaung khani thang haira. Chieina phone charge sākhavai kāsāra ji. So, generator sākhaleoda, charger kharar singserlaga ja, yaron ngalāla kāsāra jina. Switch katonga chi ja sālaga da, yo, hila khamashungda. Church hiva apuk apakawui kahorna chang, yaonaobing chili rāhor, chili rāngasungkhuilaga horkhuiserki kajina da. Pastor wui hi khamashung leida leida chang. Chieina kaphung katāli light makaungmila kāna jina chang. Church kākhavaiwui. Kachungkha rākālāk kaji leida. Hāngda khalei thāda, ithumwui church kaji hi kaphungtungli sākahaiya keinung kathā. Mi katongana ngashanrālaga, o, ram kazatta mibing chinala konung chili leida lei, ram chili leida lei, chili vāngayim khuipaira, chili direction samphangra kajiwui ningkhalung kachihān chi leilaga chanrāpai khavaiwui vang, ithum Jishu Khristana kaphungtungli tamkachitheili hāngda khalei chi, nathum apuk apakawui kahorna. Nathum hiya kaphungtungli sākakahaiya keinung kathāna da chang. Ithumna Mizoram kathā chi ngayāshong yangakha kaphungtungli horchamri, Kohima kathā, chang, Nainital kathā, kaphungtungli khaleiwui konung chiwui ringkaphā tekhamatei chi leilāka chang. Chieina hili hāngda khalei, ithum katonga hi apuk apakawui kahor ngasāhaokida, ara Ephesians chapter 5 wui 8 li Paulna kahāngpanava, "Walk as the children of light." Nathumva apuk apakawui kahorna, kha khiwuivang eina tangkhamangnao thāda zathaokhala, kahornao thāda zatlu. Kahornao thāda zatlu kaji hi Paulwui chithili ana kakashir chi. Aja ithum katonga hi kahornaona. I phungyaowui church member na, i rahikhaira jilaga, ithum hi Varewui kahorwui nao, kahorwui shongfa chili zatda leiakha, mazatda leimakhala kaji hi machuk ngasakngai. Ithumna shāchingkahai khararchan, lighthouse, powerhouse wui khararchan chi, ina machuklaga ithumlila relevant sālāka. Atam akhali ngayi pheili, lungchi lungkai chungna leihaokida, ngayāshong tangkhamangli, jahaz khangkānli apam chi matheimada chili ngataklaga, jahaz kachungkha kailaga mi kathi kasār tarākha shokhaoda, hi mashokkhavai khangarān sāda, chili ngalungkuitungli lighthouse hi kahaka shārkahailaga, ngayāshong light chi chi shārmiakha, captain na jahaz chi huilaga kazat atam chitharan, o chili ngalungkui khalei pamna, chi nganaida mavālu, chili lighthouse china warning akha sāda chili yanglaga navigate sālaga, zatlaga mi kachungkha jahaz chi mirin chi kankhui kajina. Atam akhali chiwui lighthouse chiwui in charge acham phālāk kahai mi akha, ana rākapam atam chitharan, ara kathākhala jiakha, khu chiwui mibing china, ya, ishinao exam nganaihaira, thao maleilākthuwa. Nawui thao chi khami sālu da akhana rāpo. Akhana, o, ishiwui program leida lei, thao kuphaira, kashuka mi sālu, mi sālu da akhana rāpo, akhana rāpo kaji eina, akhali kateo teo milaga ara chang thihaira. Singphon zingrot ungda tangkhamang ngayā chili ara lighthouse hi mei shārkāusa kaji atam chitharan, mili ngayar miser hairasā haokida light chi mashārkāpaithuda chithang ngayā chi lighthouse chi mei masharthukida, jahaz kachungkha ngalungli ngataklaga, manglā kachungkha shimānhaowa ji. Yang, purpose chi, mili khami kathai kacham, rameiva marānnaoli yangsang khami chila yangsang phalungra. Kha church akha sāda awui purpose, lighthouse akha sāda awui purpose pa chi fulfill masāla khangatei sāda leilaga mi kachungkhawui manglā shimānkahai thāda, aja ithumwui churches wui challenges chi, chi leida lei ko. Jubilee Hall ne, chiwui Memorial Hall ne, o chiwui ne, chiwui ne da project after project ngahānzatda leilaga, ithum church akha sāda, tangkhamang okathui society lung hili kahorer akha sāda horki kaji mahorthu. Spiritual light chi ithum mitkahai chitharan, kachungkha shimkhur, yaron ngalā kachungkha mirin sāshimānkahai kaji hi shokda lei ko. Chiwuivang eina ithum hi lakluida machuklaga, ithum mi avava akha ithumwui mei hi mamithaila, luk eina makhumhaila, ithum horlaga, nala horlaga, ithum horngarumserlaga, ithumwui Phungyo Mother Church hi horkāngasaklaga, mibingna katāwui eina ngashan kharā chitharanla, hiwui eina theilaga, mirin hi kachungkha, kachungkha ngatangkhuingasakngai, kala ngatangkhuiranu. Arui ithumna pulpit hymn sākahai 511, "I surrender all, I surrender all" kaji hi, chonthang ithum CBC niyai Guwahati li meeting khavāli Dr. A.K. Lama na kahāng, ithum North East wui Vareshi hi pangshap maleithura. Khiwuivang khala jiakha ithum khokharum laala mashungda masāthura. Khokharum laaliva "I surrender all" kajina. Kha ara ishi North East wui Vareshibingna sāda khaleinava, "I surrender 5%, I surrender 5%." Kaikhana, "I surrender 10%." Khipākhala "I surrender all" kaji masāthui chu. Chieina church hi seishi kahaina ji. Chieina khokharum laala mashungda sātheisa da ana kahāng chi. Ithumwui mirin hi "I surrender all" kaji hi khipāna hāngshapda leikhala? I Varivarana hokhui kahai apuk apakawui kahorna. Iwui manglā, i surrender sāchaohaira. I Varewui vang katonga yang pangshap chishoda horra kaji hi mi kayākhana, ithum mi kayākhana hi nganingshapli khala kaji hi ithumli hi challenge sāngai. Ithum kachangkhat Varivarali kayākha kathāda misangli khala kaji hi ithum machuksa. Hāngda khalei thāda ara, ithum hi apuk apakawui kahor akha ngasāhaoda, ara ithum khi sāra khala jiakha, ithumna Bible hiwui eina, apostles bing, disciples bing, athumwui eina ithumna tamkhui shikhuipai. Matailāk eina Paulna hāngda khalei pānava, "Preach the word in season, out of season." Kumshok kumsang mayangla, Varivarawui paokaphā chi hāshoklu, gospel chi hāshoklu kajina. Ina athumwui apostles bing, disciples bingwui, athumwui mirin chi khayang atam chitharan, athumwui atamlila social issues, challenges kachungkha leisai. Kha athum disciples bing chi reformation khuirā khavai, okathuili Varivarawui wungram rāshung khavaiwui vangda athum social issues pa chili priority mamimana, kha athumna priority khami chiya Varivarawui tui, paokaphā hi ngashung ngayā pao hākashok chi. Atam chitharan Pharisees na mungsai, Pharisees wui hypocrisy maram kachungkha athum preaching sāpaiya. Tax chi mashungda makhuisāmana, tax wui maramlila kachungkha matuipaiya. Aja ithumwui thotlila, oh, abortion ne, preigaharwui issue kachungkha, ari araiwui kachungkha leidalei. Issues bing chili deal masāsa kaji pa maningmana kha, ithumwui basic priority, primary ithumli kaso kahai pa chi ithum sādaleila? Varewui paokaphā hi hāngchitheidaleila? Gospel hi ithum preach sādaleila? Ithumwui Sunday school naoshinaobingli, ithumwui choreography, singspiration, kathā laa kathā khamathā thā tamchitheilaga, gospel chi preach masāsāthura kha kulashi kapai leidalei ko. Gospel hi hāngchithei phalungra ko, tamchithei phalungra ko. Laa chila tamchitheira, choreography chila hāngchitheira kha ithum Varivarāwui tui, gospel paokaphā chiva ithum athumli mathāda nganuida leilakhawui eina ithum hi phaptāngasak phalungra. Ithumwui church lila, ithumwui gospel hi, ithum hi atam kachida, ithum hi preach sālaga, ithum hi theingasakra. Chithāhaira jihaiakha, Varivarāwui tui hi ithumna khavāvāli, paokaphā chi hākashok, shākhi kasā atam chitharan, ithum Varivarāwui wungram chi mashākasang, kala ithumwui mirin hi Varivarāwui miktāli ningyāng khaunga china sāra. Chonthang ithumna Cambodia li khavā atam chitharan, athumwui border li Cambodia wui, Thailand wui, Vietnam wui immigrant bing, rai kasā atamwui eina thāda yāmlaga chili vāpam kahaiyabing, marginalized mibing, ngalei khipānakhala citizenship mamimada tara tungli ithumwui drum chi kazipkhuilaga chili chikhai hamlaga shim sālaga ngayili chithāda ringkazat khu akha leiwo. Shimlak shākhani lāngda chithāda pankazat. Chithāda panzatda khalei mibing chiwuili ithumna jahaz na tonglaga vā chiva floating church akha leisā china wo. Marikhong chi eina church akha sākhuilaga leishiri eina chang sālaga leisāda ithumna tourist kala jahaz khikha pāli hi khikhala, kachiwui eina kharakhala jiakha Korean naona chang paokaphā hāshoklaga Vareshi sākahaina. Athum shimlak makushukha Vareshi sāda leida. Ithum chieina jahaz chi khamngasaklaga ithum chili tālaga Varivarāli masot milaga seihā sākhuiwa. Chang, thāda Korea li kachikathā church akha china seihā sālaga mi kachiho chiwui vang chili, chikathā mina yangkhei kahai, iwui mi maningmana, iwui miyur maningmana da horkahai mibing chi, chili church leilaga, athum ringphālāk eina china, athumli kachihān akha milaga ringda khalei kaji, kayākha ringphākhala china chang. Church hina church kapharāna. Kahor china kahor chi, candle china candle chi shārkakāna wo. Chang, chithāhaoda ithum avava hina kazat kakar apam kachivali, ithumna chi shārkazat haira jiakha, Varivarāwui wungram chi thaklāk eina rāhaora. Aja ithum chotlala chotmeithui kaja, tamangmeithui kajiwui thot hili ithum okthuida lei ko. Chang, hiwui alung hili ithum akhashi, ina khangatei mahāngla ithum Manipurwui scenario kateokha hānglaga hili kupsang khavai sāra. Persecution kaji hi ithum Manipurnao akha sāhaoda, Manipur tampak ngalei hili ithum pam, ithum hili pamhaoda, ithumna sakta makakhuina, okathuiwui minava ngashan rālaga persecution chungmeithuida shokda khalei hi ithumwui ngalei akhana. Achālakha, khikha church haophok kathā atamli Nero na Rome mei sātālaga Vareshili rekakharek thāda, aja ithumwui thot hili, Manipur kateonao hili church shākathum lāngda mei sātāmi kahai kaji hi nathum hi pailāk eina khuila. Church shākathum lāngda sātāmi kahai hili, ithum Tangkhul, Manipurwui Jerusalem na kaji, Vareshiwui amei khararna kaji, pioneer na da leida khalei ithum Tangkhul, ishi ashi da ngapai zangroklaga, ithumna khi role ngareoda leikhala, khili nganingkāda leilaga kathāda ithum ngatangda leikhala. Aja Meiteinaobing Kakching area li leida khalei, athum Vareshina jiakha athumli scholarship la mamiluimara jihaokida athum identity crisis. Katamnaobing pheisā maleimada scholarship samphang khavai, religion chili Vareshida sanghaiakha scholarship mamiki kaji, quota masamphangki kaji. Mavareshida kapisangsa jiakha kapikhaoki kaji, kathā shikhala kajiwui kasak kachungkha leida lei. Vareshina jihaiakha, Vareshi, ithumwui ST, SC quota mamimara kaji hi leida lei. Manipur government na thānlaga, Vareshi, Meitei Vareshi kaphaobing chili Vareshi masākhavai, ot masākhavai, athumli threat sālaga kachungkha sāzatda lei. Ithum katongana, Mantri Tolan Shana da comedian chi, a Vareshi da, ana mission school haophok da, kha bank wui loan khuilaga school chi haophoklaga, kalāshilāk eina COVID hi rāzang chieina school katamnao chi yamserhaida, a bank wui pheisā hi marun kararla leida khalei atam chitharan, RSS Hindu na rālaga, na Hindu sāhaolu, thākha nawui bank wui loan chi ithumna rungmihaora, nawui school la ithumna sponsor sāhaora jihaoda, a Kangleipak mi katongawui mangā rākaziplaga, i Vareshi sāsai, ara i Vareshi masāluimara, i ara Shanamahi hi zathaora da mili hāngphatlaga, arui ana thānlaga, Meitei leikaili Sunday li Vareshina kakazip thāda ithum leikai kazip phungra da kaziplaga, Vareshi masāpaimara, ithumwui khamashunga awo iwui dharma chiva Shanamahi ko kaji hi leikai leikaili ana thānlaga hāngzatda leida. Yang, ithumwui comedian phaolāk kahaiya Joseph, drama li zangching kaji chi, ali na Vareshi masāluilu, chithākha nali promotion mira. Chieina ana khiwuivang i Vareshi masākida, Vareshi masāsāni jiakha iva mila sāthakhairara, ithāhairara kha Vareshi kasāwui manga eina Varewui leikashi hi samphangda, i chiwui eina aja hithāda ringda khaleina, i Vareshi makhorhaimara jihaokida, ali zingkum khani shukha tolopla mamila mathāda, khikha masāla rekreklaga, aruihon tolop samphang thartharda leida, hāngda leida. Ithumwui Ramanandan hilila kakasā mi chi shaotharra jihaida yamthumhaira, Manipurli maungpaithura. Vareshi kateoteo spiritual leaders bing chili leikai leikaili chithāda individual eina threat milaga zatda lei. Ithumwui Manipur nganaimeithui kaji hili, hiyākha sākahai stage hili, kaphungli ithum Vareshi shimkhur, ithum Vareshi khu majority Vareshina jihaoda, ithumna yang sākong eina hithāda pamhaiakha kathāura khalei kajina chang. Akhama, ithumwuilila, kaphunglila chiwui pangshap china kharā atam chitharan ithum manganingrarmara ko chieina ithum ngakarthui rānhaira. Manipurli hithāda rāda khalei hi ithum nganingshap khavai, ithum nganingkaphalungra. Aruihon RSS na thānlaga delisting, ST, SC li zangkahaibing chila ara khuishok khavai, Vareshi sākahaibing chiliva chiwui eina katak khavai kaji hi yang eina advocacy sāzatda lei. Kukinaobingli Vareshi, ST wui eina katak haora kaji atam chitharan, ithum Vareshi ngashengchenglala leishimanaolāk eina maokthuithuda ithum kaikhava ringphāthuihaoda. Kajipa kha athumna RSS na hāngda khaleipanava, Vareshibingli, athumli ST quota mi chieina athum hi otpam kahahak samphanglaga pheisā sing chieina athumna pheisā hi eina missionary chiholaga Vareshi kachungkha sāngasakhaira. Chieina quota hila mamiphungmara. Chieina athumna interpretate chi kathāda sākhala jiakha ST kaji hiva, SC kaji hiva indigenous mibingli khamina, tribe li khamina. Chieina indigenous mibing chiva athum khalattawui culture, athumwui dharma khangavā mi athumli kahona. Kha Vareshibing hiva athum indigenous, athumwui culture, athumwui dharma chihohailaga miwui dharma vāshurthui kahaina. Chieina ara athum hi Vareshi hiva miwui dharma shurthuihaokida athum hi indigenous mi maningluimana, athum hi tribal maningluimana, athum hi tribal quota hi qualified masāmana kaji hi RSS na hi phayetlaga hi, hithāda hi mi government nala chili mayāmilaga chithāda kachungkha zatda khalei. Kharwar pa shijang shimli hankaung. Hindunaobing Vareshi vāsākahai shimli hanungphungra kaji ot mangā kachungkha sālaga Vareshili apam kachungkhali thāda sāzatda lei. Ara okathuili persecution chungmeithui kaji hi top 10 li, number 10 li India hi ungtāda khaleina. Hikathā apam hili ithum pamlaga, Vareshibingli ithumwui Assam hili eina tangda Vareshi pao mahāshokpaithura. Kayākha chotda leida lei ithumwui missionaries, TBCA wui missionary eina tangda police na tukhuilaga lockup li zangda khalei mi zangkapda lei. Chithāhaira jiakha, hiyākha kasak khanaowa atam hili, nathum apuk apakawui kahorna da, okathuina tamang sangmamānda khalei hili, ithum khiwuivang eina, ithumwui thaomei chi luk eina khumlaga pamhaoshikhala? Chang, kateovala, kahakala, nawui kahor chi horngasaksa, mibingli theingasaksa, kala kahor china mibinglila moral boost sālaga, kachihān chi milaga, ithum khalatta kahor mang maningla, ithumwui kahor hi tangkhamang pampamlila chihovālaga, ithum mi kachungkhali Varivarāwui wungramli houngkhavai sāsa. Aja Phungyo na 125 Mission Day of Prayer ithum mayonda khalei hili rāzangkahai ithum saikora machukkhuiluishitlaga machong apuk apakawui kahor lāka, i Khristawui vang horra, okathui tangkhamang hili horkhangasak chili ila zangra, iwui sharuk zanga kaji hi leilaga, ithum atang announce sākahai thāda envelope mang hailaga, shimkhurlila offering box haingaroklaga, ithum kachāngchāngli church wui vang, mission wui vang, ishi shimkhurnala, iwui individual nala, hi sharuk khuira kajiwui commitment chi leisa. Shimkhurwui naongarā rarkāda khalei athum chili, ishi shimkhurnala mission li sharuk khuiya kaji, mission kajiwui concept chi athumwui ninglila imprint sāmikhavaiwui vang mission kaji chi shimkhurlila matuisa. Mission wui box chi naongarābingna theikhapai apam chilila haisa. Kala atam atamli family worship li missionaries bingwui vangla seihā sāmisa. Thuirāda khalei khanuithotbingli mission kajiwui spirit chi mashimānkhavai. Tangkhulnao akha sāda ithumliva kapangkhui kahai miyur ko. Ithumli shichinglaga Manipur li leida khalei yur jat thumrā lāngda ithumwui through eina Vareshi kahor samphanglaga Vareshi sāser ko. Kala chimang maningla Manipur wui eina kānshoklaga aja China li, Bangladesh li, Bhutan li, Burma li, kala Nepal li, kala India wui state kachungkhali ithum mission chiholaga leida lei ko. Chieina chungkhamei aruila chihokhavai ithum katonga seihā sālaga sharuk khuisersa kaji hi hāngkhangaina. Shākhui kahai saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ithumwui matuimeli ningshi kachungkha mida leiya, aman saklāk kahaiya paokaphā kachungkha hāshokhaira. Yarui katongna nganākhuida ringba ningyāngngaira. Kha awui paokaphā hāshok chimang maningla, arama khangachangwui sokhami ana phone na khuimilākra, chi mashapmana jihaokida khangachangwui sokhami chila ana khuimiluishitra. Ara kachigat khuikhavai sāsa, kachigat laa number 329. Kachigatwui seihā hi Guru Govinson Shingnaisui ana sāmira. Chieina choir bingna khanganingkata kathānmirākuna. Seihā sāsa. Lukhamashan, leikashi makhavāta sāshap pangshapa Varivara, nali ningshiram. Aja nana Phungyo Church mission day chingri Varena khamayon samphang khangasak vang naming leimeikapra. Missionary kayākhana Buddhist ngaleili, Hindu ngaleili, Burma ngaleili zatda khalei missionary saikora tungli khipākhana machipatlu, khipākhana mashekhuilu. Athum saikorawui tungli nawui kazingramwui thangmet chi sangmida, malung kazang kaping rumsangmida, manglā kachungkha phākhuiranu. Proho kaikhana luivāda nali ningshimida, thingna hanhaina ranu, shikaihaina ranu, theishihaina ranu, chikatda lei. Kaikhana tithe eina, saving box eina, khao eina kashoklaga nali chikatda khalei ran saikora hi nana khuimida, nana shichinmida, nawui wungram leisangmeiranu da, ningkashi khamei eina ngasoda Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Reverend Theophilus na mathāna matuimihaino, chi khuireivana chiyākha katom mi vang eina de. Chiyāna chi lei do, shinkha miyo jo. Ira hili kahāngni chiyāna maning je maningrar mugina. Chi lei di. Makamai do i preiva. Hili Madam Onthuipi di. Gift nao teo mi a hi lairik pā jino. Chieina Dewdrops da Pastor Soringam, shin apreivana kaji orchingla. Kamkaran da ti ho. Chieina ishi Ikmuiru, ishi church wui youth secretary na, Angayungwui part kakhane chi theiyo. Lai, thumi. Thank you so much. Ningshilāk haira. Rākazip kahaiya, rāngarum kahaiya katongli ringkaphā pao khuiphunglaga hanunglākra kaji kachān chaowa. Nathum marāsi je, yaruibing ithum marākazipsi je, aruiwui service chi maringphā phutmara. Saklāk eina ngarānaiphungda khip nganākhavai kateomang leiakha chila maringphāmana. Chieina yaruibing rākhangarumwui vang nathum katongli mataimeida ningshiya kaji pao hāngchiphungngai leiya. Khangachang laa number 510, khangachang seihā hi ishiwui aruiwui matuime Sir Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary, TBC na khuimipamra. Yarui katongana khayākha ching nganingkāda maso chigat ngarumsa. 510. eina seihā sāsa. Reikhamataiya kasā Akhava Varivara, Phungyo Baptist Church li nana hokhuimilaga, nana sāvaimida, kum hirangkha thanrāmi kahai saikora chiwui vang ningkashi masotmida lei kho. Aja ngathorla ithumna Mission Day of Prayer wui program hi singkada, Proho nawui thankhamiwui lungli chingri eina haophoklaga ngachangsangmihaira, chiwui vang ningshishihai. Mataimeida Varivara, khangachāna ithum saikorali nana hokhuimida, kapangkhuida, nawui kharinga mirin chi sangmilaga, ithumli apuk apakawui kahor sākhangasak chiwui vang ringphānaiya Varivara, nali ningshina phalunga. Ara ithumna apam hiwui eina, church hiwui eina shokhailaga, akhama khanaothang hapta peida, okathui tangkhamang lamhāng lung hili zatung zatvā sāki leida khalei hili, apam kachivali apuk apakawui kahor akha ngasāda ithum horshap khavai, ithumli atam kachida lumashan khamiya ishāmei Proho Jishu Khristawui thāda lumashan khami, Avāva Varivarawui leishi khami, kala Manglā Katharawui ngayur khami thankhami china ithumli hapta hi peida thanmida, nawui ming tekmatei khavai sāvaimilu da seihā kasāna. Proho Jishu Khristawui ming china rimeikapranu. Amen.